Ruac mɛ breaking news. Ji̱n mi la dit wut kɛ mi cɔal Kɔŋ Luth la ka liŋi. Go̱r bikɛ liŋ a gɔaa a gɔaa. Bikɛ liŋ a gɔaa a gɔaa a gɔaa, bi rɔ pal piny kɛ liŋ diɛn kɛ te lat kɛn kɛ. Kɛ ɣöö bia ŋa̱c in wut mi cɔal Kɔŋ Luth pay kɛ kui̱ Nuɛri loŋ. Mɛn dit ɛmɛ, mɛn jɛ liŋ dit ɛ bɛ kɛt ɛn ɛ tɛ. Gat Salva Kiir mi näk nɛ kɔn kɛ kui̱ kuäärä bi Nuäärä naŋ mi kɔn wä yuɔr kɛ kuany. Ci dee kään ɛ ci Nuäärä kän kɛ ɣöö mëë käm kɔn raar ɛn wecdan te dee jɛ laap cu nɛy wä yuɔr ma dɔ̱ŋ kɔ. Wurɛ bi riaw ni kam nath bi ciandu nyuɔɔn ba mundu da̱a̱k män jɔɔni kɛ nɛ rɛndi. Bi nɛy te yi li̱w rɔ riet kuayku ci ŋa̱cni ɣöö tëë kɔn ku lɔ̱ɔ̱ŋ mɛ ci mal ku ben kä ci bo̱th kam kuäär kɛ nhiam ci liaŋ ni rɔɔdu ci tuɔ̱ŋ ni ko̱r ci näk ni naath baaŋ mundan ci rɔɔdu kam nhial bi Kuoth luɔc piny. South Sudan jäkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Kuoth Nhial cikɛ kɔn kɛ min ŋa̱cä bi Kuoth kɛ ndöör ca lia̱a̱ nööŋ ɛ ben ja̱a̱r yɔw. Kä wecdan bi kɔn ni ruac mɛ dɔ̱ŋ kɛ päl piny. Video mi ci ji̱ jek, go̱r bi subscribe, kä bi like, kä bi share, kä bi mat kɛn iti kɔkiɛn. Bi notification bell bi tuany kɛ bi kɛn kula jek ni ciaŋ.